ချတဲ့ရော ငါတော့ ခေါ်တော့ အပေးလေ ပေးတော့။ Okay, tung dih te, tu le tung ei. Okay. Okay. Na men ta mi nun jo online a nen so le, na kha i o, a pei le pei lo i o. Okay. Okay, tu le, a na kha tang e, tu le. Side by side. Side by side. Tu le, ka YouTube mun a te i o. Ang su nai lo. O, su nai lo ma. Lai tawh kisai ma. Su te, su te. Su ta i o. Okay, a pan a pa manin suaksa del duk vai. Okay. Pan a pa man bawl di del vai. All right. Tu le kipan lian i ei Topa thupha tawh. Okay. Mirang gamlapi ah, mawhna sungah gammang in, ka nunna man nei lo in, khialhna tawh kidim. Sawt beipi nang kang nilh a, aw ka nawh bangin ka nungta. Na mai-ah ka mawhnate si bang san zo ta. Tat dingah zong kilawm lo, kei leng tu-in si tawh nei tan. Aw lamdang in na lian, Jesu ei itna thu in zai lua e, tehpih ding om lo ka nun sungin. Kei nei itna thu ka gengen ding a, ka sasa ding hi, lamdang itna. Lamdang itna. Sim thu la a zan om pen, zai la lai a hoihhuai pen, tam itna thu hun pen in lamdang pen e. Lei mite itna bang lo, oh, kiang hun kikhel hun om lo, a tul thei lo itna le mong nei lo itna hi. Gel lo phal lo om thei si, aw lamdang e Jesu ei itna, aw lamdang itna lian, Jesu ei itna thu in zai lua e, tehpih ding om lo ka nun sungin. Kei nei itna thu ka gengen ding a, ka sasa ding hi. Hong nei lo itna hi. Gel lo phat lo om thei si. Aw lamdang e Jesu ei itna. Aw lamdang itna lian. Jesu ei itna, thu in zai lua e, tepih ding om lo, ka nun sung hi, ei nei itna thu, ka gengen ding a, ka sasa ding hi, lamdang itna. All right. Professional mahmah maw ei, professional mahmah vawh ei. Okay, musician. Josa Ben Pu, musician, producer. Piangno, tuni i kimu te lungdam huai en lei aw. Kei Zo tawh kan nau kia pian simin ken, USA lang hun tawh, no lang a tawh, nai kha le lang, nai ni bang kikha va ka ci kha i hi nin. Tuni i kimu thei, Piangno, lungdam e le shalom i aw. Mi kua nang pai pial vang ei, nang Zo lam man la tua te, la ang kipia te na bawl ding, na hun nei lo kawmkal a tamdan a nang pia te i aw. Hi vanin number khatna, number khatna hun ang pilpil pial vang len, na min le na music kipan hun ang kipan tawh le ang gen tawh le nangma hun hi ei. Music kipan na ci cia tua nangma min tawh na music bang hun ang, music bang hun a kipan na mah i aw. Lungdam a masa pen in i aw. Tua bangmah hi sina lei tadana interview dia i aw. Nei phawk kha nangma tungah lungdam masa nge. Okay. Tua mi le hun hoih hun nung ei pia Pasian tungah lungdam i aw. Kei pen ka min pen Gin Sian Piang ka min pi a. Ka pa pen dana Kawlpi ZBA church pastor ni da, tun bel ei nusia ta hin. Go Cin Lang i a, ka pa Go Cin Lang. Tua ciangin zi tun le ta nih nei nge. Okay. Tanu melhoih khat le tapa melhoih khat nei nge. Okay, tupa tupa i aw. Okay. Music bang hun a kipan ne, music tum. Oh, music tum pen ka tan 10 ong zaw. College first year ka kah. First year ka kah laita, tua mi laita kisin pat. Tua masang pen la masa. Oh, i. La sa tua masang pen. Oh. Kum 18 a kisin pan so ven i aw. Oh, kum 18 i, okay. Okay. 18 a kisin pan. Tua le na tan 10 on zaw cianga music langa leng pan so ve cin i aw. Guitar u pan so ven i aw. A music bel bang khat tan 10 lai zong lasa ho bang ho u ta. Okay. Lasa u masa so ven i aw. Lasa u masa tua cianga guitar ka nua u pan so ven. Tua le guitar pen tentan ka na maw le, nangma i practice na pana, nangma i practice na pana, hi ci ne. Nangma practice na pana pei toto, pei toto in tam dong ciang tung ne bang ci dan ne, nangma experience tawm kha, tui tong tawm kha nang gen thei dei. Ka tan 10 ong zaw ta college kum khatna i aw, first semester le second semester kikal sunga tana Kawlpi a KBBA Zoom a Tua laitak guitar zong uh nai lo. Tua na uh nai lo in lasa uh pong in music haw, no haw bang haw kihilh dih hi cianga tua mia va pei in. Tua na major kitelsa, major kitelsa cianga bang ci de guitar le keyboard ia, major kitel kha in tua. Keyboard la kisui zo lo dih cia guitar major ka tel a ta, a guitar uh zi hi lo. Okay. Tua mia guitar pen sui nop lel dih hi cianga tua na guitar major a ka. In Shwe Hlawn Mung nidanga MMC studio nei Shwe Hlawn Mung ia. Kawlpi a studio nei, studio pi nei masa pawl so ven. Tua le tua, tu laitak India om in, Caw Khai. Oh, Caw Khai, okay. Caw Khai tua Shwe Hlawn Mung tua ama ni kithuah. Kithuah hin tua mia nita lam cianga Caw Khai in guitar hilh. Shwe Hlawn Mung in keyboard hilh ia. Tua mi pana, tua mi pana no a chi khan, stam no a chi khan haw. Tua cia guitar i a chi khan haw ia. Tua mi ei hilh ta ciang tua pana ka uh. Ni kal thum, nipi thum bek kikah. Nipi thum bek kah hin tua pana guitar ka uh in, tua mi man zaw, nuya ti sang kha cianga zong, ta hana, hani bang ka sin bek so ven ia. Guitar ka sin lian pen tua mi hin, tentan ka ta ta pen hani kim haw va. A dang bel eima practice na tam zaw. Tua lai bel ni khat a nai 9 haw ka tum a sam haw. Oh, okay, ne la lo pi ya. Okay. Ki uh mahmah so ven ia. Guitar ka uh senga zong college kum nina kevot. Lai ki, lai en nawn lo guitar ve tum kum nina ki tua mia. Tua mi hi ka tentan ka tentan ka ven tua mi ve hi va. Oh, hi zong na le nangmah i passion, i nangmah i passion, watana pa ding, lunglutna le watana pa na penpen mah tawh nang zo na lai a pei pai na hi cianga zo, President Donald Trump in na sep uh ai le na lunglutna penpen uh na sep uh le tangtung dih a ci mahmah nang zo Pasian in i minam a dinga studio ding le musician dinga cia, Kawlpi lo haw studio ang opsah thei, na opsah theina Pasian i deihna khat hi in i misa tampi khat zo. Tu le nang Kawlpi a studio nei pai, Pasian thupha tawh lai zo a tawm a tam a khamtung sanga zo. Internet lai hoi zaw in Malaysia langa ten zo ang contact thei pai in studio na bawl theina zo. Topa deihna kawikawi veve hi i aw. Music zo pen tampi khat, a thauku tampi khat pua mahmah. Tami music vai tawh na et nuam e, next question ka pei masang khat in. Music vai tawh pen tam ciang mah vai aw, tentan gina, tentan pen ka gina ka pen bang khat hani val haw ve ka ia. A dang pen practice, eima le eima practice na ia. Tua mi va. Ok. Tua le tami kikal sungin, tua le, tu le nang bangci dana mi pawlkhatte pen in, tu le nang pen studio tawh bang tawh om ta na hi cianga, min studio min ding pen pawlkhat haw in, tami ci a tawp khana Zo Lengthe a ci na mun mah hi aw. Bang na mun mah, na kha na mun mah tam nia nua hi ze, bangci dana min tampi om na kikala bangci dana Zo Star Band a na ci thei e? Aw. Tua pen a tata bel tu kei pen studio, guitar ka tumna pen 2008 a pana ka tum hi ni aw. 2007, 2008 pana guitar ka tum in a hianga tua studio lama ka khumna pen kum 2 haw hi pan di. Nau cia mahmah. Van mi banga van zong nei zo lo kei cia ia. Nau cia zakai so ven. Tua mi hin, tua cianga tua Pau Sut mah in ei contact in ia. Tami album pawl tua, tami tua worship masang, worship album masang nua kum Malaysia tua na Subang pawlpi a ia. Zo Patong album zong tua mi Pau Sut mah in ei deihsakna tawh ia. Mi bangin siamsina le i Zo khat hihna le ei meltheihna tawh, ama i deihsakna tawh Pau Hon Kha hi nge. Pau Sut tungah zong tam panin lungdam nge. Tua ciangin tabanga sep theih nadinga i aw, bangci le la ei apte zong i aw, tam tung panin lungdam ko nge. Tua cianga tabanga ka tumtumin kum nih hong tung, ang cin ta cianga, aw, band min khat tawh neih leh hoih dih hi cia ka gelin, ahi hanga tulaitak khuahun hoih lo tawh i lawm le gualte tawh kimu nading hamsa i aw. Tua cianga suva tova tawh hamsa i cia Kawlgam a ci ni pen. Bangci le official a bel band tua mi kiphuai ta hi ci dan bel nei zo nai sing, hun bel hoih nai sin i aw. Tua mi hi cianga, ahi hanga min khat pen, band min khat pen gel lo phamawh va cia ka ngaihsunsun in. Kei zong i cia dan a Zo heisa na ci dan haw i aw, Zo min khat teitei pa ding ci ka lunggulh a. Ka lunggulh in tua pen kei sangin Pau Sut in la phu thei zaw hi ciang la kam haw hi zong a i aw. Zo kam haw siam zaw dih hi cia Pau Sut kua zong ka dong in tua na kikum kawikawi ci ve, tua mi a tawpna pen a ka lungsim a bang lunggulh e ka ci leh, bang lunggulh e ci leh, i Zote nidang ciangin i aw, asi mi la i aw, leitunga asi khat mah bangin tang zo dih i aw. Cia ta puan phia me ci dan i aw, Kawlgam haw le i aw. Tua mi lunggulhna tua hi, i Zote mailam ciangin music lamah mi tawh level a i aw. Bangci le star suak zo na ding suak ven i aw. Tua mi ka lunggulhna tua ta mi min ka pia hi. Kei bang nang star na cin, kei bang ei Zote pen Malaysia suan pana David Star tawh ka suante, David Star na ci pen, David na ci lo hanga ta mi star pen ne, bang e, Kawlte ham dan le bang ci ta e, bedo ma shi ma shong a ci ta ma, never lost war i aw. Kawl ham in, kei zo Kawl ham in tel, bang a ta, bai ci ci le, never lost war pen Kawl ham in bang a, bedo ma shi ma shong ma i ci le. Tua mah banga music sungah Zo star na ci mah banga pen tua khatvei cianga bang e, asi banga tang ding na ci mah bang, ta mi na music, ta mi na Zo star pen hi leh Topa hehpihna tawh awng mian ding cia, kei bang a min telsiam mahmah te cia a deih mahmah hi nge. A deih mahmah hi nge, telsiam mahmah te. Tua le by the way a, ta mi na band om nadingin Pasian kungah thungetna tawh bang tawh tampi khat panna na nei kha ei, thungetna. Ei Khristiante khat hi cia thungetna a loin om siba cia kang dawhna khat hi ei. I cia ci dan a bangci le band khat phuai, official in phuai vai ci dan bel gel zo nai lo, tua mi ding bel thu ngen nai lo, ahi hanga la i kiap zo si pen ka kipan masanga bel thu ngenna tawh pang i aw. Tua cia tumpi ding lawm le gualte tawh i lungsim kituah na ding ci dan khat. Tua cianga a dika pen la ei apte i bangci le a deih ding i aw, tua mi deih ding, tua mi mah lunghimawh pen, tua mi mah thu ngen. Tua ciang mailam i cia ci dan in band tawh kisai bel mailam ciangin mi banga i aw, ta dan a band mah tawh bang khat theih na ding, kalsuan theih na ding ci bel thungetna, keima i personal band thungetna hal le leng. Okay. Okay, tua le next question a, next question ang pei to kia lel vang i aw. Tua le la ang kipuah, la, nang bang e, mi pawlkhat haw ten Pasian la bek hi ding, zawl la hi lo ding ci danin na te lei aw le, ta mi studio hi ta ciangin bang bang hi ta le eima tum thei ding, bang e, minam khel lo a la khat popo hi a le bawlpih ding cih bang sanda, bang lungsim dan na nei ei? Kei bel la bangci de player i ci a i aw. Music tum hi ciang a bang la bang la ang pei zong a bel tum sawm le leng. Tua mi la hi le ci dan sang i nia. Ei pen tua kipan cil zong hi lai ci a i aw. Tua mi hin, tua bang khen tuam nei sing. Ei kiap zo si a hoi pen tum di. Ia, tua mi mah. Tua dan mah ngaihsun ing e. Tua le next question ang pei kia bang lem. Tua le tam mi i Zo gospel khui pen all in a pan a pan a tawm na dong ciang nangmah i music, nomah i Zo Star Band i bawl hi ta ciangin tam mi sungah hamsatna tampi khat om ei, bang ei cih leh tam cia cianga a dangdangte i praise and worship i Zo la sungah praise and worship bawl dan, music pei dan le tam mi i gospel music pei dan khat pen hi le bang ei, i lungsim sul a, a pei zia dan khat smooth va long la i aw, smooth va long la. A pei zia dan no khat zo ngai, zo ngai, a pei zia dan no khat zo nuam tua cia zo praise and worship ding mah zo kilawm ngiat. Ta praise and worship dangte against sia si ngei aw, pawlkhat hon pen pa a ci bawl di ei ma thei singin. Bang ei praise and worship ta dinga pen sa dinga la vang la, la ngai dinga la hi deuh lo pa ci dan khat a. Hinin kizang thei nuam in la kizang thei lo ci dan tam mi no i gospel la tam mi na bawl uh pen keima ngaihsutna pen praise and worship dinga zo kizang thei ngiat ding, a tawntunga zo kizang thei ngiat ding. Zong a music mahmah zo lunglut huai pha deuh. Zong thupha zo sangin mi tampi in zo ngai thanop huai. Tampi khat zo view tampi khat ngah. Tam mi sungah ka cihnopna bang ei cih leh hamsatna tawh na bawlna uh bang ei cih leh, hamsatna, tam mi music na bawlna sungah hamsatna, bang hamsatna na nei uh ei? Hamsatna pen, hamsatna tawh pan masa ai, hamsatna pen tua i Kawlgam i hun, khuahun mah hi aw, khat le khat kei drum tum di cianga ka gualpa kua va pei zel ta han lam ai aw. Tua na va pei zel hin bangci de tua, gam hun gam siatna mah zaupipi mah le aw. Zaupipi mah tawh bangci de kikawm kawikawi su ve ni aw. Kisutai kitotai tua mi hamsa. Hamsa le tua ciangin tana tulaitak Kawlgam ah Kawlpi su ve ni aw, Kawlpi ah kumpi mei kinga lo zaw. Tua tami album ei kiap masang a kumpi mei kinga lai. Kinga lai in tua cianga tua mi zaw a sawt lo a kumpi mei kinga nawn lo. Tua mi hin, i music tumna i aw, tua mi khat za lai na kisem thei nawn lo hi pai, mei kinei nawn lo hi cia. Sulai ni sa lai ta sula mei tawh, tua tawh a hi thei bangbang a. Bangci na kisem so ve ni aw, za lai pen ki awl phiphet ci dan. Hin tua ciangin, hamsatna pen tua mi hi va la, tua la a tum lam, arrange lam tawh kisai bel, bangci de la phu pa pen, la phu siam lel hi cianga, ai aw, siam hi cianga, bangci a late zong pen arrange bawl dan ang nuam ziauziau lel, ama a la phu siam hi cia, ai aw. A la phu dante bangci a hoih lel hi cia, a tata pen la pen hoih si le a tumte a di zong ngaihsutna hamsa zaw a tata, ai aw. A la ang hoih limlim le pen a tumte a di zong idea i lahna ang nuam pai so ve ni aw. Tua mi hin bangci le a dika pen, la phute na siam hi cianga, ko, a tum ai bangci le arrange ka bawlna so ve ni aw. Arrangement ka bawlna themkhat a thau koi piu mahmah i aw. Tua mi gen nuam nge. Tua le, nanga zong na pa Reben Go Cin Lang na ci ama. Ini ci ne, na pa zo la Pasian na sempi khat tua bana zo nang zo la music bana. I minamte a dinga pen music tampi khat kisam mahmah. Tua cianga zo bang ei ci le, Kawlgam a om na hi cianga, music zo သမီး Kawlpi zo a အဆင့်အတန်း မြင့်တာ khu i zo standard မြင့်တာ khu. Hi nin music pen hi dan tampi khat nangma kung tung pan zo a tui cong tampi khat om kawm thupha zo sang kawm ci nin na music tumna mahmah zo sum, mut i ci dei mut mah kici lo mah i aw. Mut in thupha tangin ngai nop huai mahmah, ngai nop huai mahmah. Hi nin tammi na music bawlna tungtawn pan a zo tampi khat i misate i lungsim linglawnna tampi khat om mahmah in ngai mahmah e, mailam na nang bawl toto na liu. Tammi music na bawlna la tawh kisai, la tawh kilungzui in na band a om nai, next question ka pei masang. Om nawn sia, om sia, tam, om nawn sia lo i aw. Tua le, tu le no zo musician pi khat le, musician khat a nupi nia pi khat na hi ta ciangin a dang question ni om lai in i khangtha naupangte kungah mailam hunah music lang le bang i tang ta le bang thapia nopna na nei e? Music lam tawh kisai pen ko bel kum 40 kinai ta in khangthate kungah bel, bangci de khangthate a ding pen ia music i uh a hi le i ca ka ci dan a bangci de ko nangawn ni khat a nai 9 ka tum ia ka sin lai ni khat nai 9, nai 9 ci can nai 9 dauhsau hi lo ia. Nai 9 dauhsau lo i tum teng gawm le pen nai 9 cing ia. In music pen mah tham mun di, tum mun ding, tua mi mah practice mah ia. Practice tam popo le tam limlim ding tua mi pen. Tua mi practice tam bawl un cin, khangthate kua gen om nge. A dika pen practice mah ia tua mi music pen. Bangci le tami i tum pen kum bangza sawt cih sangin bangci le hun a tum bangci le a guitar tawh thih tuai mu bangza sawt zaw cih pen thupi zaw ia. I tum zaw kum, i tum zaw bangci le i kipat zaw guitar kitum i tum zaw kum 10 a cing phial zonga i tum hunte pen kum 1 zong hi tuan si le zong i tumna bangci le kikhangto tuan lo la. A dika pen, music uhte hi zonga na khat peuhpeuh ia a dang siamna uhte hi zongin, bangci le lungkia lo ta bangci le hanciam a ia bang practice a dika practice mah tam di ia ei mai sep, ko bai le ciam mu thupi pen hi. Tentan ka ve tawh pen bangmah kinga lo. Tentan pen ni khat a nai 1 haw ei kihilh. Ei kihilh in scale khat le nih haw ei kihilh zio. Tua pen ni khat man zio ia. Tua mi ve muang le pen kikhangto lo di ta ia. Tua pen eima i inn ah, eima i ko bai a le ciam mu pen, nai tampi kha i pi zaw di, tua mi kisam e. Tua ciang nisimin tham phial di ia. Na peuhpeuh pen ama agaza hi zonga, bangbang hi zonga ia. Nisimin bawl le khangto lo ci dan om siva ciang um e. Tua mi practice mah tam bawl di cin gen om nge. Tule kei bang nang kang pahtana khat a, nang, ka tentan ka tam ya ye hi zong na le nangma inn sunga, nangman practice na le nangma hi i aw, nangma hakanna tawh tam zaw. Na ci na ta, tule naupang pawlkhat, khangno pawlkhat aw. Music tawh college man un. Te ke, college man a man zaw ciangah la studio hi ta le, bangbang hi ta le la, na kha la bawl thei tuan lo. I aw. Tampi khat keima experience om. Ai a Topa i pina tawh nang, na music tentan ka na sang nangma practice tam zaw lim ta na khat zaw. Tule a kawng the paw, na sep na bawl na teng zosia kimu thei ci pen. Kei bang nangma i hakanna i aw. Hakanna mitmuh in kimu thei in tam mi thupi sa mahmah nge nangma hakanna bebe mah. Tua zaw ciang zo. Music nang nei pen i mi sate a na ta lo eima zo ham mah tawh. Piangno tam mi nang bawlpih thei di ei, sia piangno, tam mi nang bawlpih thei di ei. I Zo la ni kim balai Tedim la sua ta lo, bang la sua ta lo in. I Zo la pen, i Zo la mah piang thei, i aw piang pai, a na mu om ta lo, i aw. Hinin tam dan a music nang bawl thei, studio nang bawl thei pen lungdam mahmah nge. Tam mi tawh kisai band aw na nei ei, next question ka pei di. I ca, bang e, eima hanciamna le bang khat Pasian i thupha zong kisam veve, ia, Pasian in thupha i pia ding zong kisam. Tua album tum ho zong a tata mi gam mi lei ah tua no USA ah hi le pa po khat nong an ciang a hun tampi khat la va vo nia. Ei a ven tana eima i pei ci di ma. Tala pen album pen tua album ka bawl pen hani le lang ho beh sawt thei va. Tua mi kikal in bang ci de. Pasian i khavei teng kei zong kingaihsun a, bang tami te, tami tilong te io, ang bang ci thot a dia ci dan ho. Khavei teng ngaihsunsun le Pasian in zong bang ci de, ei thupha i pi veve he va ci. Bang ci de, ia, i thei, ei i thei i ngaihsut kha lo hanga. Tami music melody khat ang pian thei na ding, eima, ia. Pasian i ei panpi di zong kisam e. Thu na khat bo i kipat di cia zong. Thu ngen lei zong, ia. Tua mi thu ngen di zong kisam. Tule na ci mah banga, music langa ni khat ni ciangin RC star dana, ia, mailam huna mite nua ma pha ding, na ci mah banga, Topa i pina tawh tule music studio te nang bawl ta cianga, i khangno hun tangpi khat zo, la bawl ding na na khat ding ci tawh zo, mite ia, haku ta lo, mite zang ta lo ding, eima zo sunga zo tam dana, Kawlpi lo a na op, khat le nih Zangkong, khat le nih bang te, Muncin Gamcin tenga om. Eima mi sunga zo a na mu om ta lo. Maitom maisau et kul ta lo tam ci mah bang, i zo la pen tam dana zo la ma. Ang pian theina zo, i mi sa ten tampi khat no mama no ta ciang wa zo. I naupangte tha kinga zo Pasian in zo no mama. Thupha, i min ama ding music langa no ma. Lampui dia Pasian in ang zah kawikawi ye, Pasian ang zah kawikawi ye i aw. Tua le, a dang, band om na nei nai? Om, om si, om nawn si. Om a. Tua le, mailam huna la tawh kisai, music tawh kisai, la na bawl toto ding, a om nai, bang plan na nei lai e? Om na, tu laita lolo se bel dawng thum, dawng thum om ia, ka tum laita uh, man nai lo. Aw, ma. Malaysia lang pan i aw le tua na, Kawlgam sung e. Malaysia pan dawng nih, tua na USA Oman nei a, ia, Oman nei. Oh, okay, okay, okay. Tan khat bawl nge. Aw, i Topa thupha ye i aw. Man nei a bang pen ang man lai le America pan hi lai hi cianga, a la tawh, music tawh, i aw. Biudu tawh bang tawh ang bawl lai le na pita, na pita, senpi mama ding. Ta Mangte, Mangte saka pong khat om zua ci. Mangte bang hei ci le, if US know, the world know, a ci khat a pen. Tu le nang bang US lang pan a man nei tawh bang studio ang tuan ta hi cianga pen hi le. Topa thupha tawh leitung bup a i mi sa tampi khat in zo. Malaysia te ben, India hi te ben, New Zealand, Australia i aw. USA hi te ben, mailam huna zo. Ang kituan bebe kha mama di ye i aw. Ang kituan bebe kha mama di ye. Tua le, Tam, themkhat in zom kia le. Bang ci amate zong, bang ci le, i Zo khat hi na le, nau bang, nau khat banga, ei ngaihsut ya zong hi va, ia, tua amate tunga zong lungdam nge mi bangin, a tum thei studio tampi khat om nan le, ia. Tana, muang, ei lungmuang taka, bang ci le, ei ap ngam, ia. Amate tunga zong lungdam cin tampan gen num nge. Nang, by the way, nang Kawlpi a om hi cia Kawl min na nei ei ma, aw le, aw le, Zo min ma na nei e? Kawl min. Kawl min nei, pawlkhat in Ku Piang ei ci zo hi. Aw, Ku Piang hi. Tawmkhat, tawmkhat keima ngaihsutna tua na, Lazy Club a guitar i tumpa koi ta, Zolen a ta ma. Ta, Nai Zo i. Nai Zo, Nai Zo mama. Nangma melma banga, tawmkhat na khat. Nai Zo mama. Bang tum bass i guitar i. Guitarist. Oh, guitar le Nai Zo i ven Lazy Nai Zo hi yo, Nai Zo hi yo. Keima ngaihsutna Nai Zo tawh kisun pian min ta mate cia. Ka ngaihsut ye koi. Ka na khat ye. Tua le, tua le. Tua le tawpna, nang zong hun ngah nuam ci ni. Tua le i misate kung tana ei en mimal khatte kung le mailam munah international om i Zomite kungah la na tuan nuam uh ahih leh keima kung na khat in hih thei zaza in ci in thapi a nopna le ang pei ta un ci dan khat na gen nuam ei, last word nok sung i tei a tawpna i ei. Aw. Tulaitak pen kei pen ka kipatna zong sawt nai lo le, mi banga zong bangci le kicing zo nai lo le tua cianga mi banga zong kiminthang nai lo so ven ia min nei nai lo i cianga, la mi la za sanga a tawm zaw a ka la hi cin tampan gen nuam nge. Music ve hi le pen Kawl sum tawh le 280,000 ia. In vocal a pa hi le 310,000. Mi a bel, mi a tawh tena bel a tawm mahmah hi. Tua le by the way, a music tawh a la tawh, a music tawh a la tawh a piana bangza, Kawlgam sung bangza? 310,000. Aw, tua le a la zong sa ding, music zong nangman bawl ding bang ding hi lai maw cu? Aw, i tam mipi a kiman ngel si dih i ka deih nua. Kha ve ciang keima kurai zong ang bawl sa lai vang e. Ko haw a pen gospel lo in ta khet mi dana ding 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 ding. Rap late, rap late ta bang a ta DJ mix dan khat in ang bawl sa vong. Kha ve khat di u pau in ken zong bawl sa vang e. Ang bawl lo, ang bawl lo. I banin tua le na ci na tha pen a kiman mahmah maw khu i aw? Maw, maw. Kiman ma so ve ni. By the way, tu le a man kuan tan USA kei music tum ngai lo, la zong sa ngai lo. Gualin zong va tum tum ta ca khat vei ka va san ta le. A pa da la, a music kipatna zong la en thei lo. A tawpna zong thei lo in American dollar 250 bei. American dollar 250 bei in a di da om sia ca ka nua sia. Tua mi ka thei tangin tu le bangci di e, mailam mun a yo, khat le nih at sa dingin kang nga la dawng khat, dawng nih mi kunga kang lei dingin tua yo ciang nangma kunga piangno si, piangno nangma kunga ang bawl sa vang i aw. Ang bawl lo. Tua le last word ah, nau song ah tam mi zaw ciangin a kha di ka hi ta ciangin gen nop veivoi om ei, gen nop tuam kal om ei. Om, ngaihsun theih pa se om lo ma so vai a. Om, om nan. Tua mi hi vanin tua le na man na khui bawl zaw kia ciangin le khat vei khat, khat vei khat khui na bawl kia zaw, la dawng thum man nei a, na man kia zaw ciang khat in man nei hi ta le nangma hi ta le interview khat vei ang bawl kia bang le nang zo la na music bawl zaw mi ciangin tuni interview i kibawl thei. Pasian in thupha ang pia semsem ta aw i aw, sia piangno, piangno i aw. Zo Star Band pu i aw. Ok, ok, ok. Good night, good night. Shalom, shalom, bye bye i aw. Ci vai le na dam. Ok, ok, ok. Bye bye, bye bye, bye bye.